Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum ayyuhat talabah? La'allakum fi khair. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nuwasil darsana fi al-balagha min kitab silsilah. Na'ti fi darsina fi bab ilmul ma'ani. Yani wa min ilmul ma'ani huwa al-khabar. Segala puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita lanjutkan pelajaran kita yaitu balaghah, masih pada bab ilmul ma'ani, dan di antara pembahasan ilmul ma'ani itu ada bab al-khabar. Dan ini pengertian al-khabar ini sudah kita bahas di pertemuan sebelumnya. Nah, sekarang kita masuk pada anwa'ul khabar. Macam-macam khabar. Anwa'ul khabar salasa anwa'. Laha salasa anwa'. Fa nu'ul awal huwa ibtida'i, khabar ibtida'i. Wa tsani khabar talabi. Wa tsalis khabar inkari. Idzan khabar lahu thalatha anwa'. An-naw' al-awwal huwa khabar ibtida'i, an-naw' ats-tsani khabar talabi, an-naw' ats-tsalis khabar inkari. Khabar ada 3 macam. Yang pertama ada khabar ibtida'i, kedua khabar talabi, kemudian yang ketiga ada khabar inkari. Ma makna khabar ibtida'i? Khabar ibtida'i huwa alqa al-kalima khaliya min adawati taukid. Mengucapkan kalimat tanpa menggunakan kata-kata yang memperkuat kalimat tersebut, yang memperkuat berita tersebut, khabar tersebut. Makanya disebut dengan ibtida'i. Kenapa seperti itu? Mungkin karena orang yang memberikan berita tersebut membiarkan berita tersebut berjalan ala kadarnya, tanpa dia ingin memperkuat apakah berita tersebut benar apa tidak. Hanya berita saja, maka ini disebut dengan berita tersebut disebut dengan khabar ibtida'i. Sedangkan khabar talabi, hina maja'al khabar ila zamilina fahuwa syak fi hadzal khabar. Talabi ini seperti ketika datang suatu berita kepada teman kita, ketika kita sampaikan kepada teman kita tentang berita, kemudian teman tersebut dia ragu-ragu dengan berita tersebut, maka kita perkuat berita tersebut dengan kata-kata takkid, dengan adawat takkid. Maka ini namanya khabar talabi. Artinya meminta kepada teman kita untuk menerima berita tersebut, untuk membenarkan berita tersebut. Talab, yang meminta, khabar talabi. Karena kita yakin dengan berita tersebut bahwa berita tersebut benar. Maka arti dari khabar talabi adalah takkid, takkidul khabar bi ihda adawatit taukid. Idzan makna khabar ibtida'i alqa khabar khaliya min adawatit taukid. Amma makna khabar talabi takkidul khabar bi ihda adawatit taukid li izalati asyak. Memperkuat khabar dengan salah satu
adawat taukid ya, dengan salah satu kata yang memperkuat untuk menghilangkan keraguan-raguan ya, orang yang kita beri berita. Itu namanya khabar talabi. Kemudian khabar inkari ya, ini adalah khabar untuk mengingkari ya, pengingkaran orang lain. Ya, contoh di sini ketika ada orang mengatakan laqad, ketika ada orang yang mengingkari turunnya hujan, ya, antaqula lirajulin yunkir nuzulal matar, mengingkari turunnya hujan padahal sejam yang lalu itu baru turun hujan, ya, dia kemudian mengatakan enggak ada hujan. Ya. Gitu. Maka kita gunakan kata taukid yaitu laqad ya, lam sama qad. Laqad nazalal matar. Hujan benar-benar turun. Kalau mau bukti lihat ya, tuh ya, tanahnya masih basah, jalannya masih basah ya. Gitu. Nah, ini namanya khabar inkari, yang mengingkari orang yang mengingkari berita, atau meyakinkan orang yang mengingkari berita tersebut bahwa berita tersebut benar. Itu namanya khabar inkari. Jadi khabar ada khabar ibtidai yang hanya begitu saja ya, berita atau khabar berjalan ala kadarnya ya, tidak ingin memperkuat dan seterusnya, itu adalah ibtidai. Sedangkan tolabi ketika kita memberikan berita dan orang yang kita kasih berita ragu ya, maka kita perkuat berita tersebut, kita meyakinkan ya, berita tersebut benar ya, maka kita gunakan dengan adawat taukid. Sedangkan khabar inkari adalah mengingkari pengingkaran orang lain ya, artinya membenarkan apa yang diingkari oleh orang lain. Kemudian adawat taukid ya, sesuatu atau adawat taukid yang kata-kata yang digunakan untuk meyakinkan itu ada inna ya, ada anna, ada al-qasam ya, huruf-huruf sumpah, ada lamul ibtida, ada nun taukid ya, ada nun taukid, kemudian ada ahruf tanbih ya, kemudian ada qad, kemudian ada amma dan amma asyartiyah. Nah, ini adalah huruf ya, yang digunakan untuk memperkuat kalimat atau termasuk adawatut taukid. Tujuan dari khabar ya, itu ada 3. Yang pertama ada faidatul khabar, yang kedua ada lazimul faidah, kemudian yang ketiga balaghiyah. Jadi tujuan dari khabar itu ada 3 ya, aghrad dari khabar itu ada 3, ada faidatul khabar, ada lazimul faidah, ada balaghiyah. Apa yang dimaksud dengan faidatul khabar? Ya, faidatul khabar adalah yaqsid ay yufidal mukhatab bil hukmi alladhi tadammanahu al khabar. Ini adalah makna faidatul khabar. Yaqsid ay yufidal mukhatab bil hukmi alladhi tadammanahu al khabar. Bertujuan agar orang yang mendapatkan berita tersebut mendapatkan faidah ya, dengan mengambil beberapa pelajaran yang terkandung dalam khabar ya. Jadi tujuan dari khabar itu ya, agar orang yang mendengarkan berita tersebut yang mendapatkan ya wawasan pengetahuan dari berita tersebut ya. Ya, tapi tentunya ya, ini kalau memang benar ya perlu menggunakan kata-kata taukid ya, agar orang tersebut mendapatkan faedah yang baik.
Tapi kalau berita tersebut adalah dusta, yaitu mendapatkan faedah-faedah yang buruk. Tapi ini namanya faidatul khabar. Kemudian lazimul faidah, sedangkan lazimul faidah adalah lam yastafid min madmunil khabar wa innama istafada anna mutakallim alimun bihi. Lazimul faidah itu artinya adalah orang yang mendengarkan berita tersebut tidak mengambil faidah, tidak mengambil manfaat, tetapi orang tersebut tahu bahwa kita yang menyampaikan berita tersebut kita lebih alim, yang memiliki pengetahuan yang luas, memiliki keilmuan dalam menyampaikan berita, yang memiliki bahasa yang bagus. Jadi tujuannya ada faidatul khabar, artinya orang yang mendapatkan berita tersebut mendapatkan faidah. Dengan lazimul faidah, orang yang mendengarkan tersebut tidak harus mendapatkan faidah dari beritanya, tetapi minimalnya dia tahu akan kepandaian kita dalam merangkai kata-kata atau memberikan khabar. Kemudian yang ketiga, tujuan dari khabar adalah balaghiyah, hanya sekedar keindahan bahasa saja, hanya sekedar pandai berbicara. Orang akan melihat ketika kita berbicara yang bagus, menyampaikan kata-kata yang sesuai dengan keindahan bahasa Arab. Jadi hanya sekedar balaghiyah saja, seperti tentang al-fakhr, berbangga diri. Kaqali Rasul SAW, seperti sabda Rasulullah SAW, ana afsahul Arab, baida anni min Quraisy. Saya adalah orang yang paling fasih dari semua bangsa Arab. Ini adalah al-fakhr. Kemudian ada contoh yang lain, idhar ad-dha'fi wal ajzi, yang menampakkan kelemahan diri, seperti dalam ayat Rabbi inni wahanal 'azmu minni washta'ala ra'su syaiba. Kemudian yang ketiga ada al-istirham wal isti'taf, rendah diri, inni fakir ila 'afillah wa ghufranihi, rendah diri. Kemudian ada al-hassu 'ala sa'i wal ijtihad, anjuran untuk bersungguh-sungguh. Falaysa sawa, seperti ucapan Sama'wal bin Adiyah, falaysa sawa'an 'alimun wa jahulun, tidaklah sama antara orang alim dengan orang jahil. Kemudian idharut tahassur 'ala syai'in mahbub, yang menampakkan pembatasan terhadap sesuatu yang dicintai, seperti firman Allah mengutip perkataan Maryam, perkataan ibunya Maryam, inni wada'tuha unsa. Unsa ini adalah al-hasab. Jadi tujuan dari khabar ada tiga, ada faidah dari khabar, ada lazim, faidah, kemudian ada balaghiyah, hanya sekedar balaghah saja. Dan balaghah ini tujuan dari sekedar balaghah tersebut ada diantaranya al-fakhr, yang menampakkan bangga diri, ada idhar ad-dha'fi wal ajzi, rendah diri, yang menampakkan kelemahan diri, al-istirham wal isti'taf, rendah diri, al-hasu 'ala sa'i wal ijtihad, anjuran untuk bersungguh-sungguh. Kemudian ada idharu tahassur 'ala syai'in mahbub, yang menampakkan pembatasan terhadap sesuatu yang dicintai. Tapi itu kurang lebih, jadi nakarir marratan ukhra anwa' al-khabar salasa. Al-awwal khabar ibtidai wa alqa al-khabar min khaliyah min adawati taukid. Thumma khabar talabi
Ya, ta'kidul khabar bi ihda dawat taukid li izalati asyak. Kemudian khabar inkari, ya, mengingkari atau mengingkari orang yang mengingkari, ya, atau membenarkan apa yang diingkari oleh orang lain. Ya, kemudian ada wa taukid, ada inna, anna, al-qasam, lamul ibtida, nun taukid, ahruf tanbih, qad, amma, asyartiyah. Ya, kemudian tujuannya, ya, aghradul khabar itu ada 3, ada faidatul khabar, ya, orang yang mendengar tersebut agar mendapatkan faidah, ya, pengetahuan dari khabar. Kemudian yang kedua, ya, tujuannya adalah lazimul faidah, ya, orang yang mendengar berita tersebut, ya, agar mengetahui, ya, bahwa yang menyampaikan berita itu cerdas, pandai, ya. Kemudian yang ketiga hanya balaghiyah, sekedar keindahan bahasa saja. Itu ada di antaranya ada al-fakhr, izharud da'af, al-istirham, al-hatha 'ala sa'i, kemudian izharut tahassur. Intahena min al-khabar faman lahu su'al fanafaddu an tulqu ilayya as'ilah. Fa, ya, adapun wajib, ya, tugas kalian adalah cari huruf qasam, kemudian cari, ya, contoh lamul ibtida, kemudian cari huruf tanbih, ya, dan terakhir berikan contoh amma asyartiyah, ya, amma asyartiyah. Tapi tugasnya cari huruf qasam, cari contoh lamul ibtida, cari huruf tanbih, kemudian cari contoh asyartiyah, amma asyartiyah. Itu saja yang kita cukupkan. Syukran lakum wa jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.